Hola, ¿qué tal colegas? Bienvenidos nuevamente a The Teen of Loki. En esta ocasión les traigo la reparación de serial por Cepit del Xiaomi 12, el Cupid, ok, está en una versión de MIUI 14. Bueno, vamos a iniciar con la reparación. Vamos a hacerlo con esta herramienta que es nueva, que se llama Android WinTool. Perfecto, vamos a prender el puerto de diagnóstico. Recuerden ustedes que colocar el APK, ok. Y como pueden ver ahí lo tengo en mi puerto de diagnóstico. Ahora me voy a ir acá hacia Xiaomi. También recuerden hacer un respaldo siempre de su QCN, ¿no? Y de sus EFS si es que pueden. Acá tenemos dos opciones. El CPIT normal y el avanzado. El avanzado es con créditos, les cobra 30 y ese ya es dual. Pero yo en este caso, como está gratuito en estos momentos, solamente le voy a hacer el SIM 2. Vamos a copiar un serial. Obviamente no tiene que estar alterado el RSA, no tiene que estar mm, reseteado los FS, tiene que estar con su respaldo original, etcétera. Y bueno, yo acá le voy a dar a Star Repair. Si queremos el dual, ya saben, tiene un costo adicional. El uno lo va a dejar en genérico, así que bueno, yo le voy a dar así. Y perfecto. Sí, vamos a esperar a que el servidor nos responda. Y todo va marchando excelentemente bien, ¿no? Perfecto. Este dispositivo ya está realizado con la herramienta de Android WinTool. Recuerda que tenemos la activación en The Teen of Loki. Y como pueden ver ya está todo perfecto. Así que vamos a alistar el pan de la prueba. Vamos a ser un poco pacientes, por favor. He hecho la prueba con MDM Fix Tool, colegas, y puro humo. Posiblemente estás reparando en lo que llega a ser en equipos muy antiguos. Así que bueno, vamos a probar el SIM 2. El uno queda en genérico. De ahí vamos a probar el uno. Y como pueden ver, perfecto. Ya el dispositivo ya lo tenemos bien. Ya está. Vamos a posiblemente hacer una llamada. Participa de la promo en T. Bueno, ya lo tenemos. Perfecto, este dispositivo ya está realizado. Como vieron en unos instantes, todo positivo. Este dispositivo era sumamente complicado de hacer ya que lleva placa sándwich y la resistencia va a la mitad. Entonces con RSA los que he realizado eran sumamente bien complicados de hacer, colegas. Y ante todo esto, pues bueno, es una alegría que caiga el Cepit. Posiblemente suba con el tiempo. Recuerda que Android WinTool está ahora de promoción. Y pues bueno, ¿no? Acá tenemos el SIM 1 y vamos a ver si también nos funciona. Normal, así que se puede decir que ha sido dual. Uno lo deja en custom y el otro en lo que llega a ser normalmente. Y como pueden ver, acá estamos. Bueno, colegas, hasta pronto y una nueva transmisión. Voy a hacer el saludo acá para mis colegas Tecno de Jesús, que me colaboró con esta super herramienta que yo no sabía que
estaba en existencia. También recordarte que está haciendo el FRP gratuito para los dispositivos, ok, ya sea en HyperOS 1, en HyperOS 2. Y como pueden ver, fue instantáneo el CEPIT. Aprovechen mientras pronto. Estamos activando para Bolivia 45 USDT, el dólar a 13.70. Y ahora sí, cómo olvidarme de mi amigo el Rix del Mal. Un saludo para Chris, un saludo para Chester de México. Y ahora sí me despido, colegas.